Ita hakarak fó omenajen ba ita-nia eróis no mártires sira ne'ebé lakon no mate monu iha luta ba libertasaun nasionál. Segundu, ita mós hakarak hahi'i no hana'i ita-nia rai no bee, ita-nia ahi no lulik Timor Lorosa'e ne'ebé suhu sofrimentu no sakrifísiu tomak halulik sira ne'ebé ita hahi'i no hana'i. Tuir fali mai ha'u hakarak hatete katak selebra 20 de agosto, ohin ba halo 49 aniversáriu kriasaun FALINTIL, Forsa Armada Libertasaun Nasionál, ita memoriza sira-nia funu ne'ebé la'ós diferente iha mundu, maibé úniku. Tanba ne'e maka ita agora hakarak loron ida hanesan ohin, loron reflesaun, mas também loron ba mudansa. Neste caso, Forsas Armadas de Libertasaun, Forsa de Defeza de Timor-Leste, de atividades diárias husi membrus komponentes tomak husi unidade, husi Forsa de Defeza de Timor-Leste, ne'ebé hatutan de'it obra sira ne'ebé uluk ita-nia antepasadu sira foti mai. Mudansa iha ita-nia konsiénsia, mudansa iha ita-nia komportamentu di'ak, hodi serví no hana'i ita-nia rain ho ita-nia povu. Ida-ne'e mak ha'u-nia mensajen ne'ebé parabéns ba povu tomak, parabéns ba lideransa nasaun nian, parabéns ba Forsa de Defeza de Timor-Leste.